Ramadhani ojo ikut dihadiahi rohata di bata dalam ikut holong rohata di ibana asal punak kita olom mabai sahi tunasa nama mulu ikut roha pengulu do rohata dinasa nama mulu ido sahana atau rahmah hidup kuku mahita sian Tuhan di bata alih Tuhan di bata saya berkuku mahami mengalah membuat tempat ini amin dan puji Tuhan mari demikian. Martangiang mahita alea manami jala debata nami na di banua gijang para sirohana sumurung midahami hubah hadutu jala untuk poti hami do dosa do pangalasion nami na godangi tata mahami marhite asini roham jala sesama dosa nami salunna ala pakokop ni anak hakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pamulu kami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasisaan di dosata. Isi memang luon akan na pinili ni debata. Debata do nama mitori. Isi do madahuhung hamakuan. Kristus Yesus do nama mate. Alai dadahulani. Nang mula mangon do jala disiamun di debata do ibana mangon di hita hasan apa ma di debata na di ginjang amin. Kita puji Tuhan ta redemina.
hata ni debata turpu epistel di minggu okuli sadarion. Imana tersurat di saya bidu 55. Mamuka maisian ayat sada sahatu ayat sia. Tajahama marsika sorin. O sudehamu akan nama uas. Romahamu tu ikon. Jalahamu akan nasomar hepeng. Romahamu manuhor. Mamonggoli dohok mamangaton. Saya romahamu manor anggur dohok susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Puasa tu mandasing hepeng hamu tu naso tau hamu luhonoton. Jalan aniomuna tuhor ninasa tau pasonang hamu. Sai tangihon hamu maau. Asa panganon muna nataboi. Jala busuran rohamuna ditabo-tabo. Tarehok kamu ma pinggol muna. Jala romahamu tuau. Tangihon hamu ma. Asa mangolu todi munai. Jadi bahenok kumatu hamu padan saleleng ni leleng na. Ima padan parasion na setongi tu si David. Naso tupa mubai. Idama sitindangi tuaka bangso ibana hulehon. Bahen partogi doho silehon patik tuaka bangso. Idama bangso naso tinadam hian iko joun mudo. Jala bangso naso tumadaho ro manoho piho ala ni Jehovah de Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen. Saya lului hamu ma Jehovah bisa tabahen dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Saya ditadikon halak parjahati madalanna. Jala jolma pargeduki akka sakapna. Saya mula maibana tu Jehovah. Asa marpangulahi rohana mida ibana. Doho tu debatata. Ai buas do rohana manelesei. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalan muna akadalaku. Nina Jehovah. Ai songon tiboni akka langit sian tanoon. Songonido tumibo akadalaku. Siat dalam munai. Jala akka pikiraku siap pikiran munai. Ido sohatna martua do akan atau mangion hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Tidak koma haporseao tai so nahina tidak kon ni dongata sa haporseao di sado portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama paruguna suatu dosan nato mo palangi do tano
Au porsia Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah Nasasadai, imana ditubuhon si Maria, naga begabea syaton di parbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, natumau na bernit, di pangumuman si Latus, nama tetarpaja duribana di hau pinarsilang, natua tubuna turu di tanah, namulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dulu siang debata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pai mangulak sokutu tanahon, mangumi halak na mangulu dohot namate, au porsia tundi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panala Kristen akan nabadia, dohot dihasisaan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sokut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nang suara sudah. Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian punguan kantate. Limparda
Shalom. Shalom. Titing Huria Minggu Okuli tanggal 23 Maret 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, dang dipagele Tuhani bagai-bagai songon nanidok ni rohani nadeba, alai labas do rohana midahamu, ai dipangido rohana naing unang manian mago agia ise, naing matahe saluhuna sahat Tuhamu baun ni roha. Tuhan tidak lalai menepati janjinya, sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tetapi ia sabar terhadap kamu, karena ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Nama ragam, sada, pangurupion tu korban kebanjiran. Hobar tu surat na rosian uluan ni Huriat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Minggu Sadarion papungutup Pak Dohita mengurupi akadongata nahona bencana kebanjiran di Distrik Walu DKI Jakarta. Papungota mai marhite kantong 2B Jala Tupak tu Diakonia Sosial Masohot Majolo. Tapasah ma di bagasan ulini roha lao mengurupi akadongata. 2. Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025. 2.sada di Minggu Sadarion di Parmingguan pukul sia 30 WIB patu paun ni Huriata do pelantikan panitia tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025 sekaligus dohot launching tahun Transformasi HKBP. 2.2 Dung sipul permingguan pukul sia 30 WIB di Patupado rapot perdana panitia maringanan di ruang Matius. 2.3 di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 naroon di permingguan pukul sia 30 WIB patu paun ni panitia do acara manabur boni hinahobasan ni seksi lansia. Tolu seksi remaja. Tolu titik sada bekerja sama dengan Diakonia Seksi Kesehatan. Seksi remaja akan melaksanakan kegiatan screening mata, gigi mulut, dan hemoglobin pada hari ini pukul 11.30 sampai 14.30 WIB bertempat di Aula HKBP Cijantung. 3.2 dalam rangka pembinaan rohani bagi anak remaja di tengah keluarga dan meningkatkan persekutuan yang dimulai dari lingkup terkecil yaitu keluarga, pada hari ini gereja menghimbau setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja untuk dapat mendampingi anak-anaknya pada ibadah remaja pukul 15 WIB. 4. Seksi pendidikan. 4.1 sehubungan dengan adanya penerimaan mahasiswa perguruan tinggi kedinasan dan CPNS mulai akhir bulan Maret ini, seksi pendidikan akan mengadakan program pembelajaran kepada jemaat yang terbagi ke dalam 2 kelompok, yakni 1 kelas 12 SMA atau sederajat dan yang baru lulus SMA atau sederajat. 2 mahasiswa yang sedang kuliah dan yang sudah selesai kuliah. Bagi yang berminat agar memberitahukannya kepada Sintua Wek masing-masing untuk seterusnya diserahkan ke seksi pendidikan. Pembelajaran akan dilaksanakan pada minggu keempat dan minggu kelima 2 kali pertemuan. 4.2 sesuai dengan program penata layanan tahun 2025 di bidang pendidikan,
Pada hari Minggu ini pukul 11.30 WIB, setelah ibadah pukul 9.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan acara ibadah pertangyangan memberangkatkan siswa-siswi yang akan menempuh ujian akhir tahun 2024-2025. 5 titing marbagas. Titing 1. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Pendro Permana Sinabela, anak ni Amang Perianto Sinambela nahinan, tubuh ni Inang Asimatiur Mida Boru Tapu Bolon, Sian Huta Meruyung, RT 4 RW Pitu, Kelurahan Meruyung, Huria GPSI Kasih Kudus Limo, Dohot Orwana Indrayani Haryanja, Boru ni Amang Joni Haryanja, tubuh ni Inang Tiur Mauli Boru Batubara, Sian Huta Jalan Pulau Harapan, RT Pitu RW Onom Cilangkap, W Onom Cipayung Cilangkap. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 5 April 2025 di GPSI Kasih Kudus Limo. Onom, Partangyangan Bonatan Week. Di hari Sabtu Minggu tanggal 22 23 Maret 2025 borhak do dongata nasian we 20 sada susukan 2 tu puncak Bogor laho patupa partangyangan bonataon maringanan di Villa Nirwana Mega Mendung niuluhon ni Amang Pendeta Binahar Sihobing tatangnya koma anggia dengan merdalan acarai. Pitu, ruas namoding. Nunga jumolo marujungolu sian tonga-tongata, ima sada Amang Leodianus manihuruk, umur 74 tahun, sinoduk ni Inang Boru Siregar nahinan, Inang Boru Silalahi, na di hari Senin, tanggal 10 Pitu Maret 2025, alamat Jalan Beli, Gang Nangka, RT RW 10, nomor 30A, Pekayon, W8, Kampung Asam. 2. Amang Bisner Manalu, umur 72 tahun, sinoduk ni Inang Boru Manulang nahinan, na di hari Sabtu, tanggal 22 Maret 2025, alamat Jalan Guru Serih, RT RW 10, nomor 12, W10 Kalisarisada. Jala di Patupado Parmingguon di rumah duka masuk pukul sia wib. Saya dipargogui jali diapuli Tuhan de Batama keluarga na marhabot mirohai. Ucapan terima kasih. Marhite titingon huria pasahaton mauliate tudongata nasian we saplopat pekayon gandaria naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songoni matiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na saminggon, akka titing na asing, boy matajaha di lembara titing na dong di hitabe, say di pasu-pasu de Batama hita salu di parngumbiton ni ngoluta. Horas. Tabi kema ede puji-pujian sian punguan haleluya.
bacakan buku RD nomor 437 ayat sada dohot udutna laos tapasaha ma peliata. Yesus Mari
dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, hatani debata nagabi ojakan di barita nauli di minggu tasadarion, di enet sian evangelium ni si Lukas, bidu 10 tolu, ayat sada sahat rodi ayat 5. Hujahama songonon ma didok. Adong ma naro ujui pabuahot tu ibana taringot tu akka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi najis mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibak kon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok madihamu dang anggosomu barohamuna laos songoni dohamu mago muse manang nadiripu hamu anggo nasa pulualu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisini huta Jerusalem hudok madihamu datung anggo somu barohamuna laos songonido hamu mago muse ido saat ni turpuki horas dihitaka manginang hucatat di son satu sadarion mamuka sian sada Januari nasalpu 12 halak maruas ni huriata na marujung ngolu arong kotar titik sadarion ya. Jadi mula sian awal tahu parhuriaon kamar 20 sadarate manang 22 neng dohonok kuda ngapala neng mangetong-etong na marujung ngolu hita alai duk kujaha turpukon para di jami taon gabetor hurimangi rotu rohaku ai puasa ma ikon marujung ngulu na 12 halaki puasa ma parjolo na sida sian hita huuji mana kasih ngulu na sida sada-sada huuji patakason keluargana huuji nang pamanak-manat ya sian database ni huriata husukun akan nama dana sida udah apa ma pikir songonon dan apalah adong ibar nasida siak kita dan gabe ujukat nasida nang jumulai siak kita jala dang ala ubur jutong nasida siak kita siani gabe roma turoha madok songonon nasida naung marujung ngului ala naung rodo tiki nasida ubahen marujung ngulu nasida. Memang waktu mereka sudah tiba sehingga mereka sudah mengakhiri kehidupannya dari dunia ini. Naung tiki na do hape ubahen namodding nasida. Bahasa upasahat itu hita diobason. Ala memang dihitape di partikiatan wae taringot tu akan amasa di ngulu ni sada-sada halak tarlumobi namar perdemuan tu nata hilala gabe mara celaka dohot tu hamatean gabe rodo tu pangatusyot tamadok ala niaka parulaon namai jalang mamuka dihita pikiran ni saya adong. Nang di tonga-tonga ni ngulu ni bangso ni debata mamuka siya para narobi isa roditiki di Jesus say mangulu do pak pikiran na si songoni. Pemahaman seperti itu selalu hidup, berkembang dan tidak sedikit orang terus berpegang kepada pemahaman seperti itu. Taringot tuna masa di ngulu ni sada-sada halak ala ni akka parngulun nado. Molo adong hamatean, molo adong mara tu sada halak, ala uhum binahan ni dosa nasida dui. Ala ni do taingot do kamanginang di
tiki na asing rodo akasisian ni Jesus nyojar ni pangatusan si songoni madoko tu Jesus ditiki pajupang Jesus dohot sahalak nama pitung sian na tubuh rodo akasisian nama doko tu Jesus songonon ali guru isi do namar dosa halakodo manang natorasna ubahin nama pitung ibana tubuh suku-suku ni ro sian pangatusan na hudokon lakin karena ada hukum sebab akibat tentang celaka, tentang kematian, tentang sesuatu hal yang dihadapi oleh seseorang. Amanginang laos ido unok nanang si ajar honon ni Yesus diturpukon tuhita. Gabero turuhan ni Yesus lam takas ikon mangajar honi. Jala adong narimikot ikon si ingoton si hanguluhonon ni jolma asa dapotan haluaon ibana. Marbocir mai dinaro halak manukuton jala pabuaho tu Yesus sada peristiwa natongon masa di hati hai. Di pabuah tu Yesus adong mar ujui nina pabuah tu ibana taringot tu aka halak Galilea na diruson silatus mudar nasida kabesaor tu na pinilhon nasida. Memang kisah ini tidak terlalu banyak dituliskan, tapi ada pernah sebuah peristiwa terjadi di bait Allah dan korbannya adalah orang-orang Galilea. Di hati-hati tongon ro nasida tu bagas joro mameleho pelian nasida tu adu pada dibata alai Roma silatus marhitiaka suruanna marhitiaka paranganna mamusa nasida di bagas joroi pola aguan hosa nasida mereka mati maka dikatakan darah mereka tercampur dengan darah korban yang mereka persembahkan. Godang akapa dibisuk manulikiti godang pikiran ahaduna mangojar naro tu Yesus pabuahoni ubana di pabuah nasida tu Yesus di pardalani taringot tu namasa tu halak Galileai. Ada unsur politik yang kental ketika itu di sana. Adong kona manuraton halak Galilea ima halak na selalu menunjukkan pemberontakan tu harajaon Rom di hati hai. Sehingga perbuatan tindakan yang dilakukan Latus adalah sebuah teror asonang sai barani menasida mangalo Rom di hati hai. Ale adong kepikiran nama dok di Papua itu Yesus asa hehe dorohani Yesus lau patupahu paraloan tu halak Rom ala masa di pamasa tu bangsa Israel tu halak Galilea dibunuh nasida di bagas joroi. Ale adong gotong pikiran nama dok naing mencoba ya menangkap Yesus ketika dia salah menanggapi tentang berita yang sampai kepadanya. Anak tuaing tabereng ternyata di Papua tu Yesus berita masai gabe adong maro pangajarion nama ciarga tu nasida doh tu hita dia bason. Jala gumodang ma pikirani mamikiri masa itu nasida ala adong ma kesalahan nabalga di halak Galilea di hati hai. Ala ternyata di halak Yahudi aka halak na tinggal di Galilea mereka anggap sebagai kelompok orang-orang yang tidak murni kejahudiannya. Ala mamuka siap pada Narobi ditiki aka opunasida ditiki tartaban Israel tu Asur borhat nasida tu Asur alai godang mahalak nasu Yahudi tinggal di Galilea di hati hai. Lalu ada di sana perkawinan campur sehingga banyaklah orang-orang yang tidak murni kejahudiannya tinggal di Galilea. Jadi mereka juga mengatakan bahwa itu terjadi kepada mereka bagian dari penghukuman Allah. Alin waing adong mana mace arga siani diajar ho Yesus nang tuhita diobason. Gari adalah kita bahwa Yesus sada barita masa nahya masa tu halak natongon naing ro tu Siloam na naing mangido pangurason tu debata. Hiado masa nina Yesus
adong 10 halak mati ditinggang palas-palas di Siloam. Dan 2 tempat ini adalah 2 tempat yang kudus bagi umat Israel ketika itu. Bagas Joro, Dohot Siloam, inganan pangurasan, inganan hasesaan, inganan nabadia. Di ngulu di Parugamon Nasida. Ternyata di 2 tempat itu ada 2 peristiwa tragis yang sedang terjadi. Rojis ala nasumali dosa nasida ubay namasay. Apa karena memang dosa mereka begitu besar sehingga orang-orang yang datang ke bait Allah membawa persembahan mereka harus mati di sana? Apakah karena 18 orang yang datang ke Siloam itu dosa mereka lebih besar? Rojis madokon dang rikoti si paratete homuna. Dang ino marga berengomuna ubay nagabe masa akai dinasida. Alai no marga siani adong ma siajar hononna tuhita. Narimikot di Yesus ima. Bagaimana kita memahami peristiwa itu sehingga mendatangkan pertumbuhan spiritualitas di bagasan ngeluta. Narimikot di Yesus naik patorakon soal nama sedang persoalan apakah karena penderitaan itu terjadi menimpa mereka sebagai hukuman karena dosa-dosa mereka, bukan itu terpenting. Alani apostol Paulus mandokol di Rom 3:20. Saluhu do nasida, saluhu do hita mardosa. Jadi yang terpenting bukan karena apa atau akibat dari apa mereka mengalami itu. Alani nagabi jamita na pinasa ni Yesus do tuhita dipartikan nuaingon adong ma tulu hal. Na parjolak kamanginang dang rikot di Yesus jolma nasai manulukiti dosa manang hahurangan idongan. Yesus tidak terlalu mementingkan orang yang terus mencari tahu tentang dosa orang lain, kekurangan orang lain. Alai narumikot di Yesus ima ditadda jolmai manian ganub ibana di hagalion. Airo suku-suku itu Yesus alani kok Yesus dang rikot di ibana mencari tahu apa dosa mereka itu, apa penyebabnya. Tapi bagi Yesus yang terpenting adalah setiap kita mengenal diri kita, manada hagaliota, dungi margogo hita mangiahi hamubaon ni roha. Jadi orang pinaingot ni hata di bata na parjolo di tanwaing naro di parmingguanon. Wado hita diigil Yesus ganup hita marsada-sada semakin mengenal diri kita. Alan itu dijamita pertanyaan mamuhai hudok kode songonon. Molo ditaringoti hatani di bata pertobatan hamubaon sian hajahaton buhini sedona parjulo tabayakon. Wajah siapa yang terbayang pertama bagi kita ketika firman Tuhan berbicara tentang pertobatan, tentang perubahan. Jodoh tertabayak buhi ni halak natahila parjahat sumalin, pardosa sumalin, musuta au muba maniani ni narohat. Alih hatani batas darion molo ditaringoti buhi ni sirona iko berengota bohita sendiri. Jadi Yesus tidak penting melihat orang yang mencari tahu tentang kesalahan orang. Tapi Yesus mementingkan jika masing-masing kita mengenal diri kita, manada hadosauta dungi adong dihita haradion laho paubahon rohata. Ayo catat di son taingot mak. Orang benar bukanlah orang yang merasa benar. Tetapi orang benar adalah orang yang mengenal kelemahannya lalu memohon pembenaran dari Tuhan. Nah guna kalak nuaing makilala sitong. Gabi margugui bana barani pasalah-salahon na asing. Jala akan masa tunongan molo tabereng pe dang rikot dihita mamereng hasalan nai alai narumikot dihita molo tabereng pe hasalan didongata mangojar hita ma lamar situtu paulihon dirit.
Molo tabere kalak tartakup ala korupsi mengajari hita mai asa unang. Molo arong tartakup halak alan mangulo kejahatan mengajari hita mai asa unang mangulahon. Ai ditotok kamur tahe di TV minggu-mingguan curanmor. Arong kona mamereng di berita TV. Dang duli-duli panakona. Dang ama-ama panakona. Anak SD panakona. Neng doholoku urang magabe tahe SD di pengamanak koi inna. Molo tabereng berengot tama anak saya ada SD masih, cucu saya ada SD. Molo tabege ya kana masai macam moto kita mah asonang masa si songoni nang dia ka keluarga ta. Au tar songgok no mana mabege di berita di televisi. Beh. Anak SD curanmor naraku. Agari patna peso sahat dope ya. Anggo hingo na julu rai suruh mape tangan ni tu sonna lag sahat dope kan. Ape ngamanak ko motor imana. Alay om mana parjolo na penayingot ni hata di bata di hita. Molo masa pe akan nasi songoni tabereng kisah itu mendorong kita supaya menjaga diri kita. Napa dua hon? Amanginang ngasay maoson tabigi marulak luni. Dang taboto sadihari tikina ro parmarani dinguluta. Tabereng dua peristiwa dari dokon Yesus itu semuanya di tempat-tempat yang kudus. Di bait Allah dan di Siloam. Angkol di rohanian dan mungkin masa marah di si. Alos ido paingot tu hita sebenarnya apapun dalam hidup kita bisa terjadi kapanpun dan di manapun. Alani ikotok tong dungo mamake partikian na adong di hita. Adong do tikina dang adong be partikiani. Ada waktunya kita tidak memiliki waktu lagi. Topu bisa kapan saja. Saya huingot do hudokot di bona ni parsora terap di hakabisi jantungon taringot tu ujung ningoluan. Sude do hita rap tolping tu parujungan ni. So tu ngarong nama kilala no poso ibana daud pe tu parujungan ni na tumua jubonok ibana tu parujungan ni. Sama anak-anak dewasa tua kita semua dekat di tepi akhir kehidupan itu. Jalan dang taboto sadiharina dang taboto tikina. Jalan marhiti-hiti pangat tusyun ni napa tuluhon los dipaingot to matu hita. Asa marsitu tu hita parhaseang tiki na adongi dope di hita. Yesaya 55 onom nagai epistel tanah kita kasih dokon lului hamu ma Jehova bican. Hata bicanona kamanginang macarikot don. Selagi masih adakah waktunya tidak ada lagi waktu? Ada. Alani buado hita maparhasi yang tiki bica sadihari dope. Mempergunakan waktu selama waktu itu masih disediakan bagi kita. Jala idul na tabereng marite minggu tasadarion di paingoto Yesus tu hita. Waktu itu masih sedang ada. Maka manfaatkan dan pergunakan sebaiknya. Ai unok ni pangajaran ni Yesus turupukon ima. Suara paubahon roha. Seruan bertobat itu dilakukan selama masih ada kesempatan untuk bertobat. Yaitu selama kita masih memiliki kehidupan ini. Ai tiki parasian di batado penuang di penguluton. Ta parasi yang mai ta pakai mai. Unang dung suarong be partikiani. Gabi naing tapi kiri mengalui partikiani. Maka ada tulisan dari penafsir ini mengatakan seperti ini tentang hal itu. Setiap penundaan dapat diartikan terlambat. Setiap penundaan dapat diartikan terlambat. Hari inilah hari terbaik, bukan besok. Hari sadario donong pasti dihita. Nang mata jalo, marsogot belum tentu. Maka hari terbaik bagi kita adalah hari ini, bukan besok. Karena kita belum tahu apakah besok itu masih ada.
Adong nama menjamin? Gak ada. Mungkin kita yakin ya besok saya masih ada. Tapi ada yang bisa memastikan, menjamin bahwa besok kita masih ada? Tidak ada. Maka hari inilah hari terbaik. Bicara sadi hari. Bicara di leo Tuhan itu hita partikian asini rohaon. Jala tabereng ma. Edetan non dung sidung jami tahun di tiki dapat peliani dokon. Mas selabok Tuhan Yesus maju. Ini waktu kasih karunia Tuhan. Tuhan dengan lembut mengatakan datanglah. Yesaya 55 ayat 1 mengatakan datanglah yang lapar dan haus. Tanpa harus membayar. Gratis. Free. Ay gari buat takjil gratis lau hita kan? Lau hita tahe? Hubereng gotong sian aka ama ina ruas nyake bisi jantung maben di media sosial bukbernin na kan? So puasa imana do imana buka ber? Raay adong tong pengumuman di jalan raya Bogoran maban di Spanduki anon digor adong go takjil gratis ina ulu rahami saja butong lau si bican gratis. Bisa semar bayar bah, kan? Laudi. Ini aing roh suara ni Tuhan ima doko datanglah supaya kau mendapatkan pertobatan, mendapatkan pembaharuan. Kau tidak perlu bayar. Bahasa komandasi kepe ko tu naso hangulu ambu. Jadi mulai dong ison aka ina paropuan narong gope ama alai sai ulu sipata maol bakol doko ma bica gratis sama ngeta mak ni. Sangat berbayar non dang terbayar hita ben. Mau dong ada kaya nakon dia kanatora songon mau lah kaya nakon tetra koma gratis loh, free. Ay gari riba ini sih wifi gratis ini na isido tahase dari jol makan. Sekarang dibilang keselamatan gratis, ayo datang, datang kepada dia, percaya kepada dia, maka kita akan beroleh keselamatan. Mari kita berubah dari hal itu. Tapar hasil yang partikenon bican sadi hari dope. Alanido las sadarion tapatupa pelantikan do launching tahun transformasi. Los ido todi ni huriata HKBP asa manogiho kita terus pai baru dirita. Berubahlah oleh pembaharuan budi. Nah dokon na di Rom 12 ayat 2. Boado hita hala Kristen HKBP lamar haringgaso terus ganu pari padimu dimun ngoluna pai baru ngoluna asa dina roti kina tungjup pangan nama hita dak kasurakan. Tuhan tidak menjumpai kita bercacat tapi dia menjumpai kita sempurna. Alani pau bamaroha asa unang mago hita. Bertobatlah agar tidak binasa. Amin martangi yang baik. Mulai hati di holi Jehovah Tuhan nami. Nungamar saring arhatam nagabi barita nauli di hami sadarion. Atong pasu-pasuhon may di bagasan rohan nami. Mangulu may Tuhan jala mangerbang di partodion nami. Asa totoo kami ganup hami. Pai baru diri nami ganup hari. Asa marhawaw kami asa nang mago hami Tuhan. Ay rone matikina parujungan na. Dang terpaubah hami be manang aha. Alani bica sadi hari. Saya hupake hami matiki parasian mi Tuhan. Atong marhitir ragamnya ka ula pakubasan ni napinatupan ni huriampe. Manogu-nogu hami saluhut nami. Asa toktong marsitutu pai baru diri nami. Asa unang mago hami. Ali dapotan hangeluan na seling-liling. Ali Jehovah Tuhan nami. Sadarion di mingguan patupon ni huriama pabakiton panitia tahun transformasi HKBP Cijantung. Songon jojo ni huriama HKBP di tahun 2025. Asal mangulu hami lam ibaru hami marhiti todi hai baru ni. Dohot mahuriam makobasi ulani Tuhan. Pabakiton naim panitia laho makobasi. Hodo nama milit nasida, pabakiton nasida. Alani pargugoy jala parsahalay, laho mangulahoni sa taonon. Asa sahud songon na hinirimmu,
jaan di nasida. Terlalu mau di kesulitan naboi masa dahwa di pihami dia bason. Asa tong nasida bersemangat. Mangalugahon aka ulon nasida di dia pedi lehoko ali Tuhan. Asa sikop aka bohal ni ngulu ni keluarga si ganupari. Tong moliati madiho Tuhan. Saat diho mahami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Saya tangihon matangiang nami. Amin. Marede mahita lalu ditiki maredeon tapa saat mapeliata dok tu pakta tu aka ruas ni huriana mengalami korban banjir. Maju
Sata diobason las paduba utama pelantikan panitia tahun orientasi pelayanan 2025 5 tahun transformasi alani Mare de Mahita. Tabigima di jahon surat keputusan ketetapan panitia tahun transformasi HKBP Cijantung tahun 2025 najinahon yamang sekretaris ni Huriata. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Nomor 05-HC-D-8 Rumbawi HKBP-3 Rumbawi 2025. Lampiran satu berkas hal surat keputusan dan ketetapan. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cijantung di Jakarta. Setelah membaca aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat tentang kepanitiaan di Huria, menimbang keputusan pimpinan HKBP perihal orientasi pelayanan tahun 2025 tahun transformasi HKBP, memperhatikan program kerja tahun anggaran 2025 tertanggal 27 Januari 2025 tentang pelaksanaan tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung tahun 2025, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025 dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Menjalankan tugas dan tanggung jawab panggilan kepelayanan sesuai dengan uraian tugas kepanitiaan dan bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat atau pendeta resort. 2. Memberikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan kegiatan tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2025 sebagaimana mestinya. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini dibuat dan diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi. Apabila ada kekeliruan atau kesalahan dalam membuat surat keputusan dan ketetapan ini akan ditinjau kembali sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 23 Maret 2025, Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH ditandatangani dan distempel. Berikut lampiran surat keputusan dan ketetapan nomor 5 SK HC RC D8 HKBP 3 2025. Susunan kepanitiaan tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025. Penanggung jawab Pendeta Abednego Sirait STH
selaku pendeta resort, penasehat pendeta fungsional HKBP Resort Cijantung 2, Sintua Insinyur Marojahan Situmeang selaku Ketua Padartaun 3, Sintua P. Silaban selaku Ketua Dewan Koinonia 4, Sintua DP Limbong selaku Ketua Dewan Marturia 5, Sintua PM Huta Barat selaku Ketua Dewan Diakonia 6, Parhalado HKBP Cijantung 7, Bresman Panjaitan 8, Maijen Purnawirawan Mahidin Simbolon 9, Maijen Purnawirawan Fransen G. Siahan 10, Dr. Tupak H. Simanjuntak MA selaku Ketua Panitia Renovasi Gereja. Selanjutnya pada saat nama-nama panitia inti dan koordinator seksi yang akan saya bacakan diundang untuk maju ke depan. Ketua Umum Sintua Dr. M. Sinurat. Ketua 1 calon Sintua BJL Pakpahan. Sekretaris Umum SP Raja Guguk SE. Sekretaris 1 JZ Simbolon. Sekretaris 2 Nyonya Siregar Marta Buru Manalu. Bendahara Umum Tihar Marpaung SE MSI. Berikut seksi-seksi, koordinator, dan anggota seksi diharap untuk berdiri di tempat masing-masing. Koordinator maju ke depan, seksi acara, koordinator umum Minang Pendeta Teti H. Burusi Hombing. Beserta 17 anggota. Seksi dana, koordinator umum Insinyur Bonar Nadabdab. Dibantu oleh 46 orang perwakilan WEK dan 14 orang anggota sesuai dengan yang tertulis di lembar warta. Seksi konsumsi, koordinator Nyonya Pasaribu Borumanulang beserta 27 orang anggota. Seksi perlengkapan dan dekorasi, koordinator A. Simorangkir beserta 12 orang anggota. Seksi perlombaan dan festival, koordinator calon Sintua R. Marbun beserta 10 anggota. Seksi dokumentasi dan multimedia, koordinator Sintua HT Parapat beserta 10 orang anggota. Yang ketujuh, Humas Keamanan, koordinator Sintua PM Silalahi beserta 4 orang anggota. Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH ditandatanganin dan distempel. Demikian. Atong Hubabakit Mahamu, Gabe Panitia Pelaksana Orientasi Pelayanan Tahun Transformasi HKBP Pesta Gotilon HKBP Cijantung tahun 2025. Marhite-hite Gowarni Bata Ama, Gowarni Anak Tuhan Yesus Kristus, Gowarni Todi Perbadia. Saya diparohai Tuhan Debata Aman Tuhan Yesus Kristus Mahamu marhite Todi Perbadia maka burjuhon ulau kepanitiaan. Na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa mersangap debata di hurianaon. Amin. Atong hupangido hami mahamu madopakon tu ruas ni huriata. Hurian itu hata nungata bakit panitia orientasi pelayanan tahun transformasi HKBP Pesta Gotilon HKBP Cijantung tahun 2025. Alani rap mahita manangyakon mangurupi jala rap patuluson ulauni di tonga-tonga ni hurianaon asa mersangap debata jala merlas ni roha hita saluhutna. Laos nuai pinasama tiki tu kedua lahu pasaton hata huwasi di kepanitiaan nong pinabakit tunasida. Laos nasing hot mahita jongjong di ingat tabi. Pinasama tu amang situa Dr. M. Sinurat.
Shalom. Mau lihat yang di Tuhata, mau lihat yang dihita salukna. Nau persangapi hami amang uluan ni huriata, amang padita resort. Nau persangapi hami amang inang padita fungsional. Nau persangapi hami salukna amang doho inang parhaladoni huriata. Nau persangapi hami na tua-tua nami ruas ni HKBP Cijatung Jakarta susang songon inang naposo bulung. Amang inang di bagasa tikion rap dohita mangida naung di paojak di bagasa sadarion ima nagabe panitia orientasi tahun transformasi dohot Pesta Gotilon di tahun 2025. Di pabakit hami gabe ketua hupasatayma tuhamu saluhukna amanginang tangya kokamu mahami panitia saluhukna asa margogo mangula dina di pasahat partikian di bagasan sataonon. Pabakiton panitiaon hobbar tu pasak kapion ni huriata ima naung di pajongjong panitia renovasi HKBP Cijatung na mangula sia tahun 2024 satu 2026. Di tahunon api tu tahun parhuriau nadong di pabaki ma panitia di tahunon guara panitia orientasi transformasi HKBP dohot panitia Pesta Gotilon HKBP Cijatung. Alania manginang mangulama panitia di bagas tahunon makubasi songotau transformasi nama dok marubah hita sian pangalaho doho roha jala marubah doho di pelayanan marubah nang di pasakapion na padinggaton lokasi manang gedung ni huriata. Sesuai tahapan naong ngadong amanginang nguarap prataida diaka tiki na lewat na di pasahat panitia renovasi ima tahapan pembangunan naung taula siat desain dohot pengecatan termasuk perbaikan toilet na paduahon na taida sonari gatung di joloni huriata ima na mabangun lift gabi tageser do paduahon mabangun lipon imatar sakapi asaboy tu opung doli opung boro naung gajang umur na jalan na suboy be mangalap kahopak di tangga tabay ma lip ni huriata gabi tahap paduahon tatangnya koma panitia jala masih tangyangak kita asa dapo tikina mulo tasakapi bulan opaton nga selesai lip ni huriata ngabui dipake amang doho inang lansia ni huriata. Hamu amanginang napatuluhan ang nota bangum ma selasar ima disiamun doho dihabirang o matugas na porlo ala marningot tita termasuk ma turuang manang tempat nanaing padinggaton pelayanan ni huriata. Mulutaida saunari songona nomma hita arian dipake aula panitia dang binoto betu dia lau merapot. Alani gunang alana gudang ni panitia sudi 130 sada. Sada penanggung jawab 10 penasehat berarti 120 ma na mangulan non. Molo merapot berarti di ruang Matius ikota mas hatu luar. Alaniaha ngata pake aula
tu ulau na perlu di pelayanan ni huriata. Alania manginang marsaka mapanitia non muludos rohata boy tahobasi mabangun selasar di siamu dohot di habirang tabama ruang pelayanan dihita jala marubama songon tema ni huriata transformasi pelayanan di HKBP. Amo manginang disadok ulau naung dipasahat tu panitia renovasi gudang ni ulaon nanang siulaton ulsulauta tau paupatan nonon ima perbaikan aula palimahon rumah pendeta na parpudian non pagar dohok gapura gudang ngasudi 2.584 juta rupiah ale marsakap pita di tahun non molobui taula sahat tu tahap patoluhon ima tu selasar hola selasar gudang na 3.530 juta rupiah. Boy mata padala jala taulahon non marhiti-hitan nong raptaida na parjolo ngarap rahita molo sodong gope na sumadapok proposal boy di jalo tu panitia asa boy tahobasi dengganan no kuryata di pembangunan ni. Na paduahon di minggu naro tapamasa mamarhiti-hiti nong tababakit dia kau pungdoli o pungboruan non nagabi pesta natadok guarra mana burboni asaboni nauk tataburian non gabi boy may tarida songon hajong-jongan ni lipni huriata bu pasatami sautik amanginang di panitia na adok kepik sonari tu lipni huriata 310 juta rupiah hurang may saunari 345 juta rupiah. Ima tanggung jawab ni panitia tu akhir bulan opat asaboy tapake lipta di bagasan taonon. Napatuluhan no tabay maguara janji iman. Jadi dak pola muluk-muluk panitia nom mabagi diaka bagian ni aka penarikan uang manang teknik menjaring dana alai tapasimpel do. Na paupaton non tapamasa ma pesta gotilon na palimahon ima pinjaman ni huriata na parpudian non ima CSR manang bantuan sian aka perusahaan nadong di lingkungan manang di luar ni huriata hamua manginang dia ka bagian data pasahatonan non tatangyakom ma margogo panitia jala urupi hamuma secara khusus tahun tabad doguara sudi kegiatan panitia berbasis week nadong di huriata godangna 20 tolu week disaluhna naung disakapi panitia upasatay manot tu hamua manginang marhiti-hiti permingguan marhiti-hiti pertangyangan do aka punguan nadong di huriata molope tasakapi saluhuna ima nama bain pelayanan na duminggat di huriata jala patuduhon las ni rohata namar huria jala gabe tarpasu-pasu mahita di bagiasan ngoluta di huria hakawi pisijatung marsangap ma goar ni tuhata ima nabuhi pasatami amanginang di pargugay Tuhan mahita jala marsangap maibana di sadok pelayanan jala di sadok parngulota mauliate horas Nuaeng laus sepatu pautama launching tahun orientasi pelayanan transformasi HKBP anon di Kimarede meret mahita panitia tu jonok ni tagading nong di parade laus tabani pinanggido manon namang situa situmeang songon ketua pada tahun dohot mendampingi di launching tahun transformasi Marede mahita. Rasa
so takai mahita nasahurion jongjong mahita di ngalat tabi. Mangasahon asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong satia nasian amata debata do parsaura nitod di perbadia. Hami padita Huria Kristen Batak Protestan Resort si Jantung meluncing tahun pelayanan HKBP, orientasi pelayanan tahun transformasi HKBP, nama rojahan Tuhata di Bata di Rom 10:22. Saya di Pargugoi, jala di patau Tuhata Mahita nang hurianaon, patulus son saluhut nai, marhite hite guar di Bata ama, anak dohot di perbadia. Rap Mahita meluncing. Tahun transformasi HKBP 2025, Rap Mahita manangyakon hobar tunatar surat di acara tei. Ali Tuhan, urupi mahami, patuluson saluhut pakobasion di huriam, hobar tulo meniroham di orientasi pelayanan transformasi HKBP. Marede Mahita, los hot Mahita, jongjong. Peliata martangiang Mahita. Ali di Bata amanami na di Banua Gijang, hodo harwani saluhut sileholeho nadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hu pasat hami masya na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asa hu parasya kami pelianon. Pati buluh na rajaom ni tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malo mendiroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa madusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan,
palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim.